Калейдоскоп оҕо телестудията киинэ кэрэ эйгэтигэр оскуола саастаах оҕолору уһуйбута хаһыс да сыла. Сыл ахсын киинэ устуутугар бүөхүнчалыы оҕо хабыллар. 2019 сыл бүтүүтэ каникул кэмигэр барыта биллиэ диэн киинэлэрин түөрт күн устата Дьаархан оскуолатыгар устубуттар. Бу күннэргэ саҥа үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ сүрэхтээтилэр. Дьаархан орто оскуолатыгар барыта уһулунна уонна биһиги быйыл хаҥа муостаҕа уһулуннубут. Биһиги Дьаархан ол иһин быйыл талбыппыт уонна Дьаархан оскуолата хаҥа оскуола буолан эмиэ устарга олус үчүгэй этэ. Класстарбыт иин киэҥнэр, сырдык, ыраас, уота-күөһэ барыта үчүгэй этэ. Саҥа күн сирин көрбүт киинэ толору оҕолор көрүүлэринэн уһулунна. Өр кэм устата толкуйдаан, араас киинэни көрөн, үөрэтэн, идея булан сценарийдарын суруйбуттар. Киинэ биир сүрүн сценариһа Антоновка орто оскуолатын үөрэнээччитэ Архан Күнэ Куо. Бэрт симик кыыс сценарий суруйуутугар маҥнайгы холонуута. Сценарий быһыытынан киинэҕэ икки кылаас сыһыана көстөр. Кинилэр күннээҕи олохторо итиэннэ араас түбэлтэҕэ түбэһиилэрэ. Сценарий суруйаары элбэх киинэ көрбүппүт. Ону идеялмыппыт икки класс туһунан уонна ил икки класс лидердарын туһунан. Сценарий суруйарга ыарахан уонна дьоннорго элбэх баайы реплика биэрэргэ эмиэ ыарахан. Бу полнометражнай киинэҕэ уопсайа бүөһүнчэ оҕо уһулунна. Баһыйар үксүлэрэ киинэ эйгэтигэр маҥнайгы холонуулара. Оттон биир сүрүн оруолу Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Мар Федоров толордо. Кыра сааһыттан тэттик киинэлэргэ уһуллар. Олорон сүрүн оруолга маҥнайгы онньооһуна. Уол оскуола кэнниттэн Щепкин училищетыгар үөрэнэ барар баҕалаах. Мин 11 өтөрдөхпүнэ ити Щепкин аатынан училищеҕа киириэхпин баара. Ол иһин ити киинэ уһулан мин опыт ылабын. Ити холобур бу киинэбитигэр мин үҥкүүлэргэ үөрэнним. Уонна дальше онтукабын развивать дырган диye курдук. Геройум туһунаттаххына олох туох бар бэйэм бэйэм курдук буотах олох атын киһи туоҕар киирэргэ ыарахан. Ол иһин туох кыратык устуктар да этэ. Неделя устата аахпытым сценарийбын олох ол киһи туор киирэ сатаабытым, аты киирбитим уонна оонньообутум. Киинэ устуутугар оҕолор икки камеранан үлэлээбиттэр. Уот, сыана туруорута барыта бэйэлэрэ оҥорбуттар. Антонов орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Терентий Иванов оператордаабытын таһынан киинэни таҥыыга үлэлэспит. Үстүүт күн уһулбуппут. Икки улахан камера баарта. Уонна биир кыччыгый звук уһуларга. Икки оператор камераны уһулбута. Аны биир постановщик курдук. Калейдоскоптар бу курдук тэтимнэрин ыһыктыбакка өссө да элбэх киинэ устар былааннаахтар. Туох баар үлэлэрин барытын YouTube каналларыгар киллэрэн көрөөччү дьүүлүгэр таһаараллар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.